tini chwng Komolpur amchaio bo BTADC wngwi Phaidi takhuk, phaidi bukhuk, kha baksa wngnai. Phan baksa khe mwnakno chwng sokomor naina. Samai tangdi, hamjak tangdi, thansa himnani. Hayungo eba Tripura hasteo joto jagano tini o salno kwrwng kwchwng khaiwi, dolma dolsa khaiwi palojagwi tongo. Ayang Mongia kami rogo, Anando Bazar rogo, Agartala rogo, sarini simi jaga jaga palojaknai. Tini Rashtra Songho eba United Nations bai saklaijak nai. Twi dului twlangna dopha komorna rwya. Bosongno hamjakna kebengnani chwng rwya. Hachwk walwng tanwi nok tangnairok, holongthaio khum barnairok. Thwini tuya chwlwino sunairok, hani bagwi kothoma swinairok. Pogwi thangya chwng norokni langno, bwkha thai bai khulumung yapharo. Pogwi thangya chwng norokni langno, bwkha thai bai khulumung yapharo. Phaidi takhuk, phaidi bukhuk, kha baksa wngnai. Phan baksa khe mwnakno chwng sokomor laina. Swmai tangdi, hamchang twidi, thansa himnani. Hambai, tini oro je phai manjak borok bile hambai oro borok tini oro phai sokphaikha belai khe kha tongthokha. Wngma borok tang motamoti chwng sibaikha, tamo bagwi hinkhe World Indigenous Day ba Biswa Adibasi Divas hinwi chwng tini palaio 9 August. Abo puila chengma khe 9 August 1982 o chengmani Rashtra Songho saklai rwmani, tai 1983 o ang abono manyata rwkha Rashtra Songho. Bini omo khaimani karon khe omo haino biswo bibhinno jati gusti tongo. Kisu kisu gusti tongo, abo komorwi phano thangmano, omo hai kagoro sobainani digi thang tongo, karon jara sinai hwnkhe bo jephuru siyano kakhlaio. Aboni bagwi Rashtra Songho abono digi naisigwi no jotono ekta basinani odhikar tongo hwnwi o dinno Biswa Adibasi Divas hwnwi borok manyata rwkha. Abono tabuk sara biswo no ma palai tongo. Si amo haino chini Tripura chwng palilai, chini Khumulwng town hall o chwng tini palilainai, jotono kuthum bai chini takhuk tongo, bukhuk tongo khoya. Abono chwng hom dodon khe hamjakmani bisingtwi, dopha hamjakmani bisingtwi wngkha, jotono twi chwng mani laiwi chwng tini hom dodon khe chwng jotono pairwnai chini program. Hambai. Acha, gathering khe bo district eba bo zonal, sub zonal ni wnglaikha? Chini bo West Zone under no, chini oro Khumulwng zonal ni under o, chwng je Khumulwng je town tongmani, a town ni kinar twi chwng koyekta bisi select khaikha, bisi hachal chwng nahaliya, karon gari gura ni bepar tongo, borok rok phaina kosto, borok je parisak, bongni jora hachal ni bong yang khaikha, Khumulwng under je Khumulwng town ni kinaro je bisi tongmani, aborokno simi chwng khobor rwkha, motamoti 10-12 ta bisi, karon borok tini sobaijak, prai 700 ni upor borok kaon chwng tini je chini target wngmani 1000 ni upor, tobon chwng bai 700 ni upor hai borok tini sobaijak. Je paithago bubagrani bwkhaktwi eba nongni Tipra Mothani bwkhaktwi o Indigenous Day, World Indigenous Day o lukurokno tamo kok kwcharna muchungo? Lukurokno abono kok kwcharna muchungo, chwng mane khe chwngbo je o sara biswo chwngbo khoroksa jati, chini bo ekta jati gusti, chwngbo Tipra jati gusti, a jati gusti chwng thansani bisingtwi bahai khe develop khaiman. Chini sinimung chwng bahai khe chwng world o phunukman, abono chwng borokno sabo bubagrani je samani bisingtwi chwng cholidi, ar chwng tabuk cholwi tongo Tipra Mothani bisingtwi, tei baki jara bujiya bono sabo bubagrani sati tola phadi, tei khe chwngbo chini sinimung rwi manglak hinwi ang asa khaio, jotono sanai norok taklai jara phaiya, bo hakpai phano tongkhna, aro kunu kunu party kwrwi jati kwrwi chwng sudu jati simi chwng ma uansuknai, abo chwng bubagrani than twino chwng thansa twi ma thangnai abo.